The one who has finished the work ezimpilweni in our lives. Hallelujah. Hallelujah. Besingabalahlekeleyo. With those that were lost, Hallelujah. Sikude nobawo. we were far away from God, Kodwa Yesu wasenzela incebo. but Jesus made mercy for us. Wahlambula impilo He yethu rescued our lives ngegazi lakhe. by His blood. Siyambulela ke We are namhlanje. so grateful for Him tonight. Ekwazile uba He asihlanganise was able for us so that we can gather kule ndawo. in this place. Hallelujah. Amen. Ndithathe ithuba ke ndibulise utata umfundisi. Let me take this opportunity and greet our pastor Ndibulise bonke otata. and all the fathers Ndibulise omama. and all the mothers Ndibulise abantu abatsha. and all the youth. Jesus. Ngegama elihle lenkosi uJesu In the Kristu. mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Ndiyathanda kuyenza le confession. I love to make this confession Ukuba ndiyamthanda kakhulu Yesu that Kristu. I love Jesus Christ Ngenhliziyo yami. with my whole heart. Ikhona apha eBhayibhelini indoda. There is a man in the Bible. Impilo yayo yayisele incanyiwe. His life, everybody has gave hope upon him. Luke chapter 8. In the book of Luke chapter 8, Indoda a yaseMagadala. man of Gadali. Ithi iBhayibheli le ndoda yayisehlala emangcwabeni. This man was living in the graves. Kungekho themba empilweni. There was no hope on his life. Ndiyakholelwa ukuba indoda yayinobomi I obuhle. believe that this man had a beautiful life. Yayinomali entloko. He was normal, Iphila ubomi njengabanye abantu. living life just like everybody else. Kodwa ke ithi iBhayibheli Like the yahlaselwa Bible says, he was attacked by the evil spirits, yahlaselwa ngamadimoni. by the demons. Abantu basekuhlaleni People of the community besebexakiwe yiyo. were so confused, don't know what to do. iBhayibheli babeyibopha They used to ngamatyathana. tie him with ropes, but he used to break them off. Ihambe iyohlala He would emangcwabeni. go and sit in the grave Ngenxa impilo yayo because his yayiseyithinjiwe life was taken, stolen kwilizwe lobumnyama. in the evil world. Hallelujah. Ndiyathanda ke nami impilo yami ukuyifanisa I love to compare my life with that man. xa ndimbona uYesu Kristu And I enhlambula. see Jesus Christ rescuing Yami me. impilo lesencanyiwe. My life also was like that. Nami sendincamile. I also had no hope of my life. Kodwa ngexesha But elithile at a time, uYesu Kristu wafika Jesus empilweni. Christ came into my life. Nami ndaba negama I also had a name. njengale ndoda. I had a name just like this man. Ethi iBhayibheli yabuyela He ezingqondweni. came back to his senses. Yahlala He phansi. sat down. Yanxiba He nasemzimbeni. also dressed up in his body Ngoba uYesu Kristu ufikile because Jesus Christ has came now into his life. And now he had a name in the ngoba community. ndiyakholelwa Because I believe ukuba asilwe nje kuphela that we are not nenyama fighting negazi. against flesh and blood. Kodwa ithi iBhayibheli But silwa the Bible says we nemimoya. are fighting against the spirits Iziphathamandla and the zehlabathi. principles of the world. Iqhubeleka iBhayibheli ithi ayoba imimoya nje. Not just the evil spirits, Imimoya but the ekhohlakeleyo. spirits that is so wicked. Amen. Iyakwazi ukuyithimba impilo It can yomuntu. steal your life, Lo mimoya. those spirits. Kodwa ungekadibani noYesu But Kristu. while you didn't meet Jesus Lo Christ, mimoya iyayikhontrola those impilo yakho. spirits can control your life. Usathana ithi iBhayibheli akazanga nje The devil did not just come, ize ukubulala, he came to kill, aqhele, to destroy, atshabalalise. and to steal. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ilo mimoya Those are those spirits that the devil uses in the person's life to come and until destroy uyongena engcwabeni. until you go to your grave. Why you didn't have any relationship with Jesus? Sizawuhamba apho That namhlanje. is what we are going to be talking about Njengoba mthanda tonight. I nisindisiwe. am from Tala, I am saved. Hallelujah. Ngokukhawuleza ixesha lethu lizawusishiya ngokufutshane nje. Ndicela sifundeni incwadi kaIsaya Let us read the umprofeti. book of Isaiah. Sifunde kwisahluko sokuqala. Sizoqala ukufunda kumqolo wesibini. Konga nje amaxesha ndacela Isaiah sifundeni chapter 1, apha verse 2. esiXhoseni. Let us read in Xhosa. Ukukhawuleza nje sonke namaxesha. Sizawufunda We'll esiXhoseni. be reading in a Xhosa version. Hallelujah. Mawukhona ufumene yangafunda. Anyone with a Xhosa version, please read. Incwadi kaIsaya Isaiah chapter 1, verse 2. siqala ukufunda kuverse 2. Funde sisikhanyiwe ngathi yashumayela. Mina ndizothetha kakhulu ndizawulandela apha emveni kwakho side siyogqiba. Incwadi kaIsaiah chapter 1 verse 2. Ye
ivani mazulu ivani mazulu bekani indlebe ehlabathi bekani indlebe ehlabathi ngokuba kuthetha uYehova uthi ndikhulise abantwana ndabondla basuka baheqa kum hlala phansi sisikanye uzofunda uhleli phansi uyathetha uYehova Now Jehovah is now speaking Isaiah here. apha ufana nje nembuku Isaiah is like the one that is praising, ekhwazayo that i-attention is yabantu announcing, taking the attention of men. uthi yivani mazulu Hear, O heavens, uthi bekani indlebe give ehlabathi ear, O earth, ngokuba ngoku kuthetha uYehova for the Lord now has spoken. uthi ndikhulise abantwana I have nourished the children ndabondla and brought them up, ithi ke ngoku basuke bapeqa and they rebelled against me. haleluya Amen. kufana nokuzala umntwana It's like giving birth to a child umkhulise and you grew them up. at a certain age abe university And aphangele all the time they go to work, kodwa to ngexesha the university, elithile but at a particular time, asuka and akukhanyele now they will deny athi you. andimazi lo They say, I mama don't know this mother. ayingomama wam She's not my mother. uIsaya kuvakalisa imbilini Now is kaThixo now proclaiming the heart of God, uvakalisa imbilini proclaiming kaThixo the heart of God. uThixo unomvandedwa God is now feeling lonely. I have given birth ndabondla and I grew ithi them basuka up, and now bapeqa they have rebelled against me. haleluya nginasithandaze baba lizwi lakho Thixo ophilayo elamandla linguwe Thixo wethu oyingcwele sihleli phansi Nkosi silungele ukuvalona Thixo wethu onamandla ezambule ngalo Thixo wethu oyingcwele enye imini Nkosi lasusa imithi elibalona uNkulunkulu wethu onamandla onke Thixo wethu ophilayo sesibona ke Nkosi Thixo wethu ongcwele wena wazi ingcamango zethu wazi ingcinga zethu usenhlizweni okusilungileyo nokusilungelanga baba wethu ongcwele siyathandaza ngezwi lakho egameni kaJesu Kristu waseNazaretha amen haleluya Amen. uIsaiah prophet the kaThixo prophet of God, uvakalisa now imbilini kaThixo announcing the heart of God. uyama uthi He stands and he says, uyathetha uYehova Jehovah is speaking. cela siqhubeleke sisikhanyo verse 3 verse 3 inkomo iyamazi umniniyo oh Jesus neesile liyawazi umkhombe wesitali senkosi yalo oh Jesus yena uSirayeli akazi abantu bam abaqini mighty Jesus verse 4 masiphelele sisikhanyo uthi inkomo yamazi umniniyo The ox knows its owner, neesile liyawazi umkhombe wesitali senkosi and the yalo donkey knows its master's crib, uthi ke ngokuSirayeli but Israel akaqiqi does not know. uthi uIsaiah wenza umfanekiso Isaiah is making a picture esona silwanyana sake sasizansi to the animal that is so low, so down. uthi noba lihambela hamba lalamba laphelelaphi Even if it goes, kodwa liyalazi isitali but sakhe it knows its crib. kodwa uSirayeli But akakaqiqi Israel does not know. uThixo unomvandedwa God is feeling so lonely. uyabafuna abantu bakhe He needs his people. ekuqaleni From the beginning, incwadi in yeGenesis the book of Genesis, uSathana the wafika devil came wamohlutha umuntu and kuThixo took up men up against. ithi iBhayibheli God. wakhohlisa uEva He deceived Eve. haleluya wambonisa izinto zehlabathi He made her to see the things of the world, wambonisa umthi a omhle beautiful tree ukuba makatye kuwo that she needed to eat from. haleluya kulapho umuntu wasukayo kuThixo That is when men sinned against abantu God. baqeka bemka People kuThixo sinned against God. Thixo namhlanje kwizayo In yakhala this book of Isaiah, God is uthi still abantu crying. bambaqeqile My people have sinned. Israyeli usukile endleleni yabo Israel does not is moved away from my way. uThixo uyakhala God is now crying, ume kule ndawo babukela abantu standing from far away, watching Bayachabalala. people are being destroyed. bayamka kuwo People are moving away kodwa from him. uthumela uprofethi But uIsaiah the prophet Isaiah, uthi Israyeli awuqiqi na Israel, don't you know? Thixo bafuna abantu bakhe God needs his people.
basuka kuye Edeni They moved from him from the Garden of Eden, ukukhohliswa being ngongendawo deceived by the evil one. usathana kayifikile When the devil comes, ewumise embonisa umthi uEva showing Eve the tree, embonisa umthi showing uEva Eve the tree, umthi wayemhle that tree was so beautiful, unjengesono like the ehlabathini sin in the world. sikhangeleka It sisihle looks so beautiful. isono ehlabathini sikhangeleka Sin, it sisihle looks so beautiful. kodwa umvuzo wabo But kuphela now the fruits of that, umvuzo wesono kuphela umvuzo wesono kukufa the gain of the sin is death. ngoba usathana xa ingena Because when the emntwini devil comes into a man, xa itshintsha impilo when he yabantu changes people's life, ebabhekelisa taking kuThixo them far away kwangena from God, ukufa and ebantwini death came into sangena man, isono sin ebantwini entered into man, sambamba isono and umntu sin overwhelmed wangena man, ukufa and death also ukufa came. kona kuzange kudalwe And that kodwa wafika death was not ngendawo created by the evil one wamkhohlisa came and umntu deceived wambonisa man izinto and zehlabathi showed them the things of the inene world. zikhangeleka They zinhle looked so good and inene beautiful. wamjonga uEva umntu wambona Eve emhle looked at the tree and it looked so beautiful. wafaneleka And also she- wasondela wathatha And she came kanti over azi to xa her. uyasusa kuThixo ufaka ukufa empilweni And ufaka ukufa empilweni that bring yakhe death into his life. sinjalo isono Sin is emntwini also like that in Siyambhekelisa the umuntu kuThixo. It moves away, makes you to move away from kodwa God. namhlanje yamu Isaya But now today is Isaiah uthi standing. awuxixi na Don't Israyeli you know Israel? kodlula nasi isilwanyana esisincinci Even that animal that is so small, esile the horse, iesile kona liyayazi apho isitali sazo the horse siyasazi know it's clean. noba lihambela hamba lihamba Even if it goes around and Apho goes libuyela around, khona libuyela but it esikalini comes back saso. to its cream. ungani wena Why Sirayeli don't you eat? ungahambi uhambe Don't wambuyele go around, kuThixo go around and come back to apho God. kudalwe Where you khona were created. uThixo uyakhala Now God is vani crying. mazulu Hear, vani O nani heaven. hlabathi Hear, O uyathetha earth. Now uYehova Jehovah is uthi speaking. nini ungani nihambe Why you kodwa are ningabuye going lapho and benithande not come back khona where you were created? haleluya masiqhubeleke sisikhanyo verse 4 hayi luhlangano nayo Jesus bantu banabugwenxa mbewu yabenza ububi nyana bonakalisayo bamshiyile uYehova namshilo uYehova bamgibile oyingcwele bamgibilo oyingcwele kaIsrayeli babuyela emva babuyela umva uyabona ebusuku You see tonight, sizotsho namhlanje I'm here to say, sithi noba sewuqeqile even kuThixo if you have sinned against God, kodwa ayikho enye indlela but there is no other way, noba even sewonile if you have sinned, uThixo uyakubukela kujonge God watches you. uyafika kuAdam He came to Adam, uAdam and uzimele Adam was hiding. uThixo ufuna uAdam God wanted kodwa Adam, uAdam but Adam uzimele was hiding. ngasinjalo ke nesono Sin is also like that. siyazimelisa It makes you kuThixo to hide siyayisusa from God. ipresence It kaThixo moves the kuwe presence of God ukale from you. ungabi senze And ecaweni you don't come to ungabi church. sathandaza ungabi You saya don't pray. kuYesu You don't go ngenxa to Jesus yesono because of the sin, ngamandla because esono of the power of the sin. ngoba amandla It okuthandaza takes away the sizimelise power to pray. kuThixo Makes you to hide from amandla God. esono That is the power kodwa of sin. namhlanje uThixo But uyapha tonight God is saying, haleluya kungokunjalo noba sonile even if you have sinned, akufunekanga sibaleke we kuThixo don't need to run away from God. ngoba emazulwini Because in ulindiwe heaven they are waiting upon you. uthi noba sewonile Even if you have sinned, akulinda amazulu the heavens will uzosifika wait upon you to come. ubuye njengonyana Come like wolahleko the ethetha yedwa speaking alone. esithi ngenye imini ndakubuyela kubabo Someday we'll go back to the Father and say, Father has njalo sinned. naxa It sonile is like that when we have emazulwini sinned. silindile In heaven they are waiting for us. akufunekanga We sizimele don't need to hide. haleluya Hallelujah. Thixo sikulindile God is uba waiting upon you uzosibika to phambi come kwakho and say uthi everything unto me. ngosilonile Lord, andifanelanga I'm ngokubizwa not supposed to be nangegama called lakho by your name. izulu The lilindile heavens are waiting upon you. ukubaleka kuThixo Running esolution away from God is not ithi a iBhayibhile solution. kuncwadi uYohane wokuqala First John, uthi bantwana your children, nibhalela oku I am writing ukuba this nazi so that you may know
noba nithe nona Even if you have seen, emazulwini sinayo and umthetheleli the one that speaks for us, uyazi ukuthi ukona you know that sinning. mhlawumbe uzabona endleleni kodwa ungabaleki kuthixo wazi ukuthi bantwana sinayo isihleli We enyangweni have the one that is seated sinayo on the isihleli throne. ngasekunene We have the one that is kukaBaba seated on the right hand lithi of ibhayibheli God. unamanqeba We esandleni have the wound in his Ngegazi lakhe hand. wasithenga. By his blood he bought us. uthi noba Even sonile if we have sinned, uthixo and God will so stand. Yesu Jesus will athi stand. namthenga ngegazi I have lami bought them with my blood. nakwesiza kum Yes, namhlanje they are coming to me akumele tonight. phambi kobawo But it stands before awaveza you. amanqeba Lord, and show you. ukubaleka kuthixo yesolution Jesus, running away from God is not the ukubaleka kuthixo running yesolution away from God is not the solution. mighty Jesus uyakwazi uyizihaya Isaiah is able, abantu babhekele announcing kuthixo people have moved away from God ngoba ukona komuntu because the sinning of man kwangena isono and eluntwini sin entered into man. uthixo wabakhuphela ngaphandle abantu God bedeni threw them outside of ithi sin. ibhayibhile wabeka ingelosi He put an angel wona iphethe iqele who elisikenesayo had a sword ukuba ungangeni so that namunye no one must ahamba enter yodla emthini and come and wobomi eat in that tree ngoba of abantu life bonile because kuthixo people have sinned against God. haleluya cela sifundeni kwakhona uJohn 10:7 In the book of Yohane, hayi mfana oh Jesus Verse 7 John 10 John 10 verse 7. Yes, Jesus Wabuya wathi ngoko kubo uYesu, inene inene ndithi kuni, ndim isango lezimvu. Yes. Wabuya wathi kubo uYesu Jesus came back and said to them, inene ndim usango Verily, verily, I am the door lezimvu of all the shepherds. haleluya Amen. ukuba uluntu lusukile Even kuThixo if men have moved away from God, uyavela uYesu namhlanje and now Jesus comes back, uthi inene ndim verily, verily, usango I am the door. njengoba ingelosi yabekwe edeni As the angel was placed in the garden of Eden, so that no one must enter, ukuze azodla emthini so they wobomi may take from the tree of life. haleluya kwathathela kuThixo It needed ukuba God makathumele unyaka for him to send khona ukuze his son azohlangula to raise to man, izofumana so lamthuma that you may phakathi find that tree that is izofumana inside, ababomi so that you may bungaphakathi receive that life that is inside. haleluya ubona komuntu Sinning of man, wavela ukufa phezu and komuntu reign over kungekho man. thina bathethelela There was no nothing kungekho that thina can help. There was bahlangula nothing that can kungekho help. thina There basindisa was nothing that esonweni can save men from the sea. haleluya ekhala uThixo And God was praying. esithi ivani nemhlaba namazulu Here you have uyathetha now uYehova Jehovah ukuthi is nina Israyeli that niqeqile you Israel is injongo free. kaThixo kuba abantu The mababuyele purpose of God kuye was to bring people back to Him, haleluya kodwa wathumela unyana but He sent out His Son. kodwa wathumela He uYesu sent Jesus, esithi nene ndimi saying, isango I am the akekho uzawuphinda ngene no one else can come and enter except for me. haleluya ulisango lezimvu He is the door thina of the simile njengezimvu who are standing as the isango shepherd, lona and the livaliwe door is kodwa closed. uYesu khona namhlanje But Jesus is there uyamuthi tonight, ndimi isango saying, I am the door.
kubomi not to be held siyofika emthini if we get to the linye tree, kuphela into eyanqobayo and one thing that uYesu it is Jesus. wamiswa He was made to be. He stood ithi kwenye indawo in another place. It says, ngegazi lakhe by His blood, wasithenga He emnqamlezweni brought us from the ngoba cross. igazi lezimvu Because the blood of igazi the lamahobe blood of the old alikhange could lisebenze not help us. kodwa yena uYesu But Jesus, wama ngegazi He lakhe stood by His wasithenga blood, and He emnqamlezweni brought us from the ithi cross. ibhayibhile lakrazuka The ikhuselo curtain was open, sakwazi ukuba so siye that kubawo we were able to go to the haleluya Father. inene Verily, verily, yimi isango I am the door haleluya for elezimvu all the shepherds. haleluya Amen. kuhle ukungena It is so good to come ungene ngoYesu and come through Jesus. kuhle It is ukungena so good to come ungene and ngoYesu enter through Jesus. bambibazile phambi kwakhe People have came before Him beshumayela preaching ebantwini to the people, ebeshumayela ngezinto preaching eziphathekayo about tangible things, bebathembisa abantu bebanika promising people, giving them, abanye bebanika ioyile handing them all, abanye bebanika giving amanzi them water, kodwa bengabakhombi but kuYesu not pointing them back to bebathembisa Jesus, ngento eziphambi promising kwabo them with the thing that in front of haleluya them. kodwa linye isango But there is the only one elokungena way to nguYesu enter. It is linye Jesus. isango There's lokungena only one way nguYesu to enter. It is Jesus. haleluya Hallelujah. bezile phambi kwakhe They came before Him, kodwa bakwazanga ukuhlangula but they umuntu were not able to Yes, rescue man. kuphela It okwaziyo is ukuhlangula only umuntu. Jesus who was able. haleluya inene uYesu bakhomba kuye uthi nguye Jesus is isango pointing them to Him, saying, I am the way elezimvu for all the shepherds, khona ukuze zingene so that they may funeke enter. zigqithe They need kwisango to come through the door. elinguYesu. That is Jesus. ubangama kule ndawo If you can stand in this place, okanye kwelibandla in this silikashumayela church, kuthiwa kakushunyayelwa kwelibandla when it is preached in abantu the church, it bangakhonjwa is kuYesu said, people must not kodwa be bakhonjwe People kwabashumayelayo must not be pointing nene to Jesus, ngalo but mnini pointing to the sakwazi preacher. kufuneka siphume ngala We mnyango need to get out of the door sihambeni sendaweni erongo because we know we're in the ukuba wrong kuzothi place. If akashunyayelwa when it is preached, lingakhonjwa isango we are elinguYesu not being ukuba told to ikhombe look at kunye Jesus, indlela but the person kwafuneka points people siphume to Him ngoba sisendaweni because erongo we're in the wrong place. inene linye isango Indeed, there is only one isango way. It nguYesu is Jesus. uzawuthi angene He will come. funeka angene The ngoYesu person must come through Jesus. haleluya Amen. kunjengokuba silapha There's ebandleni one here in the church. zininzi indlela esingene There's ngazo a lot of different ways that we abaninzi come. bethu Some of us, abaninzi ebandleni some of us in the church, bangena ngezinto they abazenzelweyo came through the thing that they were done. Omnye They are begula. done. Someone was sick and they waphiliswa were healed. wangena wathi And they ngibonile come uYesu and they say, I Ngenxa accept Jesus. bephilisiwe. Because they've been healed. azohlala And they will ebandleni sit in the church. akafuni Yesu They don't need ufuna Jesus. izinto They are only zakhe desiring for ufuna the things izinto of Jesus. ufuna izinto They azenzayo need things that God is doing. The haleluya miracles. mlandela uYesu They are following Jesus. umlandela kuphela Following Him only. ngezinto Because of azenzileyo the miracles that He's ngezinto done. Things that eziphathekayo are tangible. haleluya kunjalo nakwamanye amabandla Like then also in other churches. yenza umzekelo ndikamisa intente kule ndawo I can erect a tent in this place. amisa umprofeti intente kule And a ndawo prophet that are on the other place. ashumayele izinto Preaching things eziphathekayo that are tangible. mna ndishumayele Yesu And I oxolela will be preaching izono Jesus that for abantu this ngendlela abangamfuni ngayo People, the Yesu way that they don't want befuna Jesus, izinto zakhe needing His things. bambalwa There abanongena are few that can ininzi come. labo lingangena A lot of people can kuprofethi go to that tent of the prophet. bashumayeza ngezinto Preaching zikaYesu them with the things of Jesus. haleluya kuyirisk ungena ngezinto zikaYesu kuyirisk ungena It is a risk to come through the things that Jesus has done. ungangeni ngesango But linguYesu come through the door that is ungene Jesus. ngezinto akwenzela But zona come through the miracle that He has izawuthi done. azinqamuke When endleleni now we don't receive na them ubuye and we umva move ngoba backward. kaloku awungenanga Because ngesango when we come through linguYesu the right door that is awukhangumazi Jesus, we uYesu didn't know Jesus. ubone izinto saw zakhe His things. uthi bendingaphangeli When we're not working, bendigula I was sick, kodwa but I naphiliswa was healed. haleluya Amen. ukhona indoda esanda ukuthetha ngayo There is a man that we like to indoda speak eyayibanjwe about. A zidemons man that was taken by the ithi demon. The ibhayibhile Bible says, xa isihla when it goes down, la zahamba indaba esixekweni all the news goes to zaphumela the community. nakwisixeko Also in esingaphandle another ithi community, ibhayibhile beza abantu people came bezobona ummangaliso to see the miracle. ngoba le ndoda yayidumile ngesimo sayo isaziwa ngabantu Everybody ukuba knew
nesimo But there is esinje that man that lives in this condition. kodwa kwahamba indaba But the news went zafikelela far and ebantwini reached to people. ithi iBhayibhile beza abantu People came bezobona and ummangaliso see the miracle. bafika le ndoda ihleli They came, phansi this man was seated. ithi iBhayibhile He yayinxibile was dressed up. ibhadlile He engqondweni was in his senses. kodwa ke abantu ngoba bengamfuni But uYesu people, because they don't need befuna Jesus, izinto they want zakhe his peace. ithi iBhayibhile bathi hamba They Yesu said, go away, Jesus. suka wena Yesu Move away, Jesus. ewe umuntu umphilisile Yes, you have healed. makabuyele kuthi Let umuntu them wethu come to us. kodwa wena hamba Yesu But you, Jesus, abantu move abamfuni away. uYesu People don't kodwa want bafuna Jesus, izinto but they zakhe need his bathi peace. wena hamba You, Yesu Jesus, move umuntu away. wethu makahlale Let kuthi one of us kuyabonakala uba abantu This shows that bathi people, ngalendlela bathetha the ngayo way that they are bathi speaking, besonele impilo God, they yakhe are satisfied with kodwa ke their life. makabuyele kuthi umuntu wethu Let one of uhambe wena us, Yesu you, Jesus, move away. haleluya bayamfuna umuntu wabo They want one of them bamakahlale to nabo come and sit with them. bayoneliseka sisimo esenzekileyo kodwa uYesu uvuyelene uma besondele kuye uthi hlalani uvuyiswa le ndaba besondele kuye azokwazi ukuthetha nabo bekuthengize kubenze kulo muntu kodwa bona abamfuna uYesu haleluya banjalo abantu abangena ebandleni bangena ngezinto abazenzelwe nguYesu haleluya abanye ivangeli bayibona inhle ngoba abantu abasindiswe bayabukelela abantu phangaphandle bafundile bazibona bajonga bazikhomperisha bathi kukhona lona unekhosi kukhona lona ufaka inyongo uhamba ngenyawo kodwa yena mina kunifanela yilena angene ngaphakathi elandela bona kodwa engangenanga ngesango elinguYesu angene nje kuphela nge-lifestyle yabantu abasindisiweyo kuba yena sithi andinakwahamba ngenyawo ingcono ndilandelaba angene ngesango engangeni ngoYesu aze ebandleni akhonze ebandleni kodwa isango linguYesu akangenanga ngalo haleluya abanye abaninzi bayazalwa bakhulele ebandleni abazali babo bayakhonza ba-introduce kwi-salvation bakhulele ngaphakathi abo ke nabo bangenanga ngesango abakamazi uYesu haleluya kodwa ukhona yena othi washunyayela uYesu phambi kwakhe kwafika umvandedwa njengonyana wolahleko yathetha kuye ngaphakathi into ehleli phansi wasisazela waguquka wathi mina ngakubuyela kubawo wazibona zonke into azenzileyo zabekwa phambi kwakhe haleluya waguquka enhliziyweni waguquka enhliziyweni njengentombazana yomSamariya ithi iBhayibhile uYesu waba nencoko nayo yaba yona yathi oboyisemkhulu babekhonza kwelifuna salakhelwa uYakobi haleluya kodwa uYesu wama wayixelela izinto yakhe yazenza iBhayibhile yashiya nelo bhakethi bizelalo yangena esixekweni ngokuhlangene noYesu haleluya wayixelela zonke into yakhe yazenza ungene ngesango elinguYesu ungene ngesango elinguYesu isango kuphela elinguYesu emasingene ngalo haleluya haleluya cela siqhubeleke sisikhanyomo Verse 8. Bonke abezayo ngaphambi kwami bangamasela nezihange ngezona izimvu azibevanga ndimi isango ukuba umuntu uthe wangena ngami osindiswa ndimi isango I am the door. ukuba uthe umuntu wangena ngami If a person comes through abe me, seyithi Yesu uthi wosindiswa the person will be saved. usindiso lubeke kuYesu Salvation is unto Jesus.
abantu bahlukane nesono, People to be separated from sin. abantu bangene bomini People to enter into obungaphakade, eternal life. kudingeka bangene They need to ngesango. come to the door. Uthi kuYesu lo muntu A njalo person like that, inene wosindiswa. indeed they will be saved. Ithi iBhayibhile The Bible says, umuntu onjalo a person like that ongene ngesangweni that comes kuYesu. through the door that is Ithi Jesus. iBhayibhile ugqithile They have kufeni. gone through Koko death wangene bomini and entered through obungaphakade. eternal life. Ayithethi ayithethi ngoba umuntu selefile. It doesn't just speak Kodwa about ithatha the person ngempilo eyiphile when the person died, sesemhlabeni. but the life that you Uthi live while Yesu still lo on muntu njalo earth. uza A kusindiswa. person like that will be Ongene saved. ngoYesu. It's one that entered through Jesus. Ithi-ke njengoba sikade sithi lo muntu A njalo person like that ugqithe kufeni. entered through Uyagqitha ukufa. Entered through Kodwa ngene and bomini entered obungaphakade. eternal life. Umuntu ongene That is ngesangweni a person that kuYesu. entered through the door that is Jesus. Haleluya. uYesu kuphela, It is only Jesus. uYesu kuphela Only Jesus. olisango. Who is the door? Bekungekho namnye There was no one else ebena kubadlisa ubomi who can abantu. give people Iqele life. lona belibekiwe edeni. Yes, to the other Ungangeni one. mntu No ngaphakathi. one was Kodwa wavela allowed uYesu. to enter, but Jesus Wathi said, mlandile isango. I am the door. Abafuna ungene All edeni. who want to come to Bazofumana umuthi wobomi. to come and get Kufuneka bangene the ngami. they need to Bangene come ngoYesu. through Jesus. Ngoba yena lisango. Because he's the door. Umisiwa He's lisango. been stored as the door. Ithi-ke ongene The ngaye. one who comes through Lo muntu him. lo That uzawusindiswa. person is going to be Ngoba saved. nguYesu kuphela Because it is only Jesus onako ukukusindisa who can umuntu. save man. Onako ukuhlangula abantu Who can kwisono. rescue man from the Onako sin. ukuhlangula abantu Who can ekufeni. rescue people from Ngoba death. umvuzo wesono Because the gain of kuphela death, kukufa. it is only death. Ukufa kona kuzange kudalwe. Death was not created, Kodwa kwaba ziziphumo but it was the result ezesono. of sin. Bathi abantu ke ngokuba banento There was bajikelezayo. something that was Bephile surrounding emhlabeni them behamba. as they are walking. Kodwa ikhona into ethi And baza there was kufa. something that was telling them that Ikhona they into ethi are baza going to die. That they kufa. are going to die. Kodwa likho But ithemba there was no hope lobomi babo. of their life. Alikho There ithemba was no hope. ukuthi njengoba bezawufaka They are engqondo going to die. abaza kuvuka na. And they're going to Bathi resurrect. yami uYesu yena But Jesus told, uthi ukhona isango. there is the door. Isango lona And the nguYesu. door is Jesus. Othe wangena We ngoYesu. come through Jesus. iBhayibhile The Bible says wosindiswa. that person is going to be saved. Haleluya. Qhubeleka sisikhanyo. Verse 9. Verse 10. Verse 9. Yes. Ndimi isango. Ukuba umuntu uthe wangena ngama wosindiswa Osindiswa. uyakungena ephuma afumane unyana. Afumane utshani. Verse 10. Afumane utshani. They will have it more abundantly. Ithi awungena ephuma. They will come in and out. Jesus. Ithi awungena They ephuma. will come in and out Kafumane notshani. and have life. Bawuthe wangena If ngoYesu. they have entered through Jesus, Haleluya. Bayibhidile lakazuka the ikhusela. curtain was opened. Siyaziyela kubawo. We go to Jesus, to Sifike sithi God, bawo and say, ndonile. Father, I have sinned. Andifanelanga ukubizwa I'm not njengonyana supposed to be wakho. called as one of your sons. Haleluya. Ongene The ngoYesu. one who have come through Jesus Uyaziwa. is known. Uyabona esazibika. Seen why they are laying Uyabona their hearts, esaguqa why they are esathandaza. bowing down praying. Abone They will emazulwini. be seen on heaven. Kuthiwe nangu umthana. Yes, Brother Mthala, Bawonile. he had seen. Haleluya. Ithi uzawungena ephuma. Will come in and out. Oh Jesus. Othe wangena The ngoYesu. one who have entered through Ithi Jesus uzawungena ephuma. will come in and out. Ngoba emazulwini uyaviwa. Because in heaven you are here. Ngoba amazulu akulindile. Because the heavens are waiting upon Ithi you. iBhayibhile unyana The olahleko prodigal son, wafunga kuye he kude swore, he saw engekadibani following nayise. without meeting with the Wathi father. kanti ndafika kuye. If I have come unto him, Ndizawufika ndithi I will come and bawonile. say, Father, I have sinned. Haleluya. Ithi uyise And the father, wathi ngentsasa ethile early in the morning, wajonga phaya. he looked far away. Wajonga phaya He looked far. ngaloo mini In ithile. that early morning, Ngoba emazulwini wathi ekusibika unyana. while the son Ethi bawo. saying, Father, Zabuyela kuwe I will come back to you and say, I have yasuka sinned. imeseji And the ayemazulwini. message went to Amazulu heaven. athukumisa And the uyise. heavens touched Uyise the ngentsasa father. wajonga And in the phaya. morning, the father Wathi looked unyana wami far and angavela said, phaya. my son can come. Ngoba
ongene ngesango The one who has entered through the door uzawungena ephuma will come in and imessage yakho iyafika The emazulwini message went to heaven uyayophikuma and iswise come to the Father. ithi ngentsasa Early ethile in the morning, wama wajonga he woke up and wavela looked unyana and he saw imessage his son. isukile Because the kuye message had moved away yabheka from him and emazulwini went to heaven. amazulu The ayeva heaven I can bangene feel it. When ngonyana they entered to uthi the yesu sun, akekho namnyweno there is no yakubaba one who can go to the engayingaye Father. ngokuyesu kuphela Because it is only umile Jesus. He's njengesango standing at the door. haleluya akukho nomnye There is ozongena no one who can enter. lento ndiyayiqinisekisa I am so sure, engazani noyesu without knowing Jesus, haleluya isango lodwa there is only nguyesu one door, that is Jesus. isango lodwa There is nguyesu only one door, that is Jesus. haleluya iyo lento ungasoze ufike eshunyayelwa That is why you won't find him being pushed kwezindawo zabaprofethi in the places of the ngoba prophets bona babazi because they don't know him. linye kuphela into There is only abayishumayelayo one thing they preach: prosperity prosperity. zizinto The things zenhlabathi of the world. bayakuthembisa They will ngobukhulu promise you with the riches. haleluya ngoba isalvation iduru Because salvation is so Ayifumaneki pricey. nje. You cannot just find it. ayiye ngithi ibhayibhile ayithengiswa You cannot nothengiswa spend it. bakhe bafika kopita They came kopol I think Paul, bathi kanisithengiseleni lento please sell nishumayelayo us what you are preaching. ithi ibhayibhile endaweni abafumane lento basuke bafumana isiqalekiso ngomivangeli ayishunyayela ayithengiswa Not sold. iduru It is ivangeli so pricey. haleluya isango kuphela There is nguyesu only one door, that is othe Jesus. wangena Who ngoyesu will come through the door? haleluya ithi ibhayibhile That wosindiswa one will be saved. uza kungena ephuma They will come in and out afumane notyani and find life. haleluya cela sigqibelise ngencwadi yokuqala The last book, yompostile uyohane sifunde isahluko sesihlanu sibe sesiyathandaza sivale haleluya sinomhlobo ongujesu nothando Yohane chapter 5 verse uyohane wokuqala uyohane umpostile sifunde chapter 5 sifunde verses number 7 verse 7. Ngokuba bathathu abo bangqinayo emazulwini, yes Jesus uyise nolizwi nomoya oyingcwele, yes abo bathathu banye, verse 8 bathathu abo bangqinayo emhlabeni, umoya namanzi negazi, aba bathathu basingise ntweninye. yes Jesus ngokuba abathathu abangqinayo ezulwini there are three that bear witness: uyise nolizwi Father and the Word nomoya oyingcwele and the Holy Spirit. ubawo ngokusithanda kwakhe Because God has loved us, uye wasithumelela unyana He sent us His Son, onguyesu kristu that is Jesus Christ. naye umileyo njengengqina He is standing as a witness. haleluya uthixo usithandile God has loved us usinikeze ubomi to give us life ngayo uyesu kristu through Jesus Christ. haleluya ubomi bona abukho ngaphandle koyesu There is no life without Jesus. uyesu umile yena ububomi Jesus is standing as life. othe wafumana uyesu When you have found Jesus, ufumane ubomi you obungunaphakade have found eternal life. uyesu yena ukhona Jesus is real. uyayinceda impilo yomuntu He helps a person's life. uyamhlangula umuntu He esonweni rescues man from the sin amdlise ubomi and obungunaphakade give them eternal life. ngoba nguyesu kuphela Because it is only Jesus, yena yedwa Him ophilayo alone, who is alive. haleluya
akekho njengoYesu. There is not one like Jesus. uYesu onegunya Jesus is the God's the authority yonke imimoya. over all the spirits. Cela simele ngenyawo Let us stand up on our feet and pray. sizoklema indawo yethu And we are going to be claiming our place, ngoba nguYesu kuphela our position, because it is only Jesus onikezwe who igunya have been given the authority, onamandla phezu kwemimoya. who have the power over all the spirits. Lithi izwi lenkosi The word of God says, sime ngenyama we negazi are not wrestling against flesh and blood, kodwa silwa nayo but imimoya wrestling against the spirits ekwezasemazulwini that are in